Okay, hello everyone, hello students. How is your preparation going on? ভালে আছা সকলোৱে? I hope আৰু তোমালোকে ভালকে prepare কৰি আছে লাষ্টৰ কেইদিন. And for you, I am bringing you another session of your complete organic chemistry. So তোমাৰ complete name reactions বোৰ আমি শিকিম, ঠিক আছে? Complete name reactions with tips and tricks, ঠিক আছে? Tricks এৰে আমি যিমানখিনি পাৰো organic chemistry তোমাৰ name reactions খিনি complete কৰিম, okay? So this is gonna be an amazing session. I hope তোমালোকে benefit উঠোৱা ইয়াৰ পৰা শিকা কিবা ইয়াৰ পৰা I hope তোমালোকে যিখিনি কৰি আছে তাৰে এটা complete wrap up revision হৈ যায় বস্তুবোৰ আগতে যি শিকিছা, ঠিক আছে? এতিয়া কোনবা যদি নতুনকে আহি আছে একো শিকানে তো তোমালোকৰ maybe revision মানে অলপ ডাউট থাকিব পাৰে বুজিছা আৰু যোনবোৰ আগতে শিকি আহিছে তোমালোকে এতিয়া revision as a revision you can completely watch this session that will help you definitely to give up a final revision to your organic chemistry কাৰণ name reactions or বহুতখিনি questions আহে ঠিক আছে তোমালোকে পাবা previous year questions চালে গম পাবা যে name reactions or questions বহুতখিনি পাবা so without wasting time let's move further আৰু এটা বস্তু এটাৰ আগতে কৈ দিও যে CTS based যোনে join কৰা নাই you can join for the last moment preparation question practice কৰিব পাৰা ঠিক আছে 10% off লাগিলে you can use my code HIMAN10 okay আৰু যদি তোমালোকক complete organic chemistry handwritten notes লাগে ঠিক আছে at just ₹65 you can afford it the price is at most minimum যিমানখিনি আমি কম পাৰো তাতকে সেইখিনি ৰাখিছো যাতে সবে এফৰ্ড কৰিব পাৰে ঠিক আছে সবে যাতে পঢ়ি কেদিন সিলেকশন হোৱা এটা কলেজত ভাল এখন কলেজত যোৱা লাষ্টৰ কেদিন কষ্ট কৰা so if you need it you can contact this number you will get it okay complete handwritten notes ভালকে একদম বঢ়িয়াকে দিয়া আছে ডেমো লাগিলে you can contact যেনেকে যি লাগে okay so let's start without wasting time ভালকে পঢ়ি যোৱা okay ঠিক আছে so you are ready so প্ৰথমটো হল তোমাৰ কি আহিব আমাৰ তাত it's Finkel-Stein reaction ঠিক আছে Finkel-Stein reaction কি হয় মনত ৰাখিবা Finkel মানে নাই Finkel নাই মানে কি Rx তোমাৰ যিকোনো ইয়াতে যদি থাকে আমাৰ তাত নাই মানে NaI sodium iodide তাৰ লগত তেতিয়া কি হ'ব এই যে X টো আছে X টো sodium লৈ ল'ব আৰু R ৰ লগত I will replace the halogen ঠিক আছে halogen to replace কৰি দিব I so কেনেকে মনত ৰাখিবা Finkel के साथ हमेशा নাই रहता है Finkel আহিলে নাই আৰু নাই আহিলে Finkel okay নাই মানে you can say সেলুনত চুলি কাটা মানুহজন ঠিক আছে Schwarz reaction next হল তোমাৰ Schwarz reaction কি হ'ব Schwarz মানে কি Schwarz মানে তোমাৰ যেতিয়া আহিব ইয়াতে আহিব তোমাৰ AgF ফ্লোৰাইডৰ লগত যিকোনো Schwarz মানে স্বৰ্গ মনত ৰাখিবা স্বৰ্গ মানে জানো স্বৰ্গত কি আছে fly মানে F মানে তোমাৰ F মানে হল fluoride AgF যিকোনো fluorideৰ লগত তাৰ পিছত কি হ'ব fluoride will replace the halogen আৰু আমাৰ তাত কি হ'ব Agx okay as a byproduct it will form ঠিক আছে তো স্বৰ্গত কি আছে fly আছে this is a trick স্বৰ্গ মানে Schwarz reaction কি আছে স্বৰ্গত কি থাকে fly থাকে ঠিক আছে it can be any metal fluoride okay যিকোনো metal fluoride হ'ব পাৰে তাৰ পিছত আহিব তোমাৰ Markov-Nikolov rule anti Markov-Nikolov ruleত কি আছে আমাৰ তাত Markov-Nikolov rule তোমালোকে জানা Markov-Nikolov ruleত কি হয় suppose we have CH3 CH2 we have CH2 যদি আমাৰ তাত থাকে HCl
ইয়াতে যদি মাৰ্কভ-নিকভ ৰুল হিচাপে মাৰ্কভ-নিকভ ৰুল ফলো হয়, মাৰ্কভ-নিকভ ৰুলত কি হ'ব, এই যে ডাবল বন্ডটো আছে it will break, ইয়াতে যে H প্লাছটো আছে it will go somewhere আৰু Cl মাইনাছটো আছে it will go somewhere. এটা H প্লাছটো ক'ত যাব আৰু Cl মাইনাছটো ক'ত যাব, যেতিয়া মাৰ্কভ-নিকভ ৰুল হ'ব তেতিয়া এই যে পজিটিভ থাকে পজিটিভটো ক'ত যাব, সদায় য'ত বেছি মানুহ আছে, ঠিক আছে, পজিটিভ মানুহ ক'ত যাব খোজে, য'ত বেছি মানুহ থাকে তাত যাব খোজে, because positive people loves more people. তেনেকে মনত ৰাখিবা। আৰু যে নিগেটিভটো আছে এই নিগেটিভটো ক'ত যাব, য'ত কম মানুহ আছে আৰু নিগেটিভ people don't like peoples, তেনেকে মনত ৰাখিবা। so chlorine will go here, তাৰ পিছত ইয়াতে হ'ব CH3, ঠিক আছে, মাৰ্কভ-নিকভ ৰুল হিচাপ, ঠিক আছে। এন্টি মাৰ্কভ-নিকভ ৰুলত কি হয়, just the opposite of this, ইয়াতে যদি চোৱা CH3 আমাৰ তাত আছে CH ডাবল বন্ড CH2, ইয়াতে আহিব তোমাৰ HBr, ওকে, HBr যদি আমি দিওঁ H2O2 মানে পেৰক্সাইড, ওকে, পেৰক্সাইড যদি দিওঁ তেতিয়া কি হ'ব, এই যে H প্লাছ আছে এটা আৰু Br নিগেটিভ আছে, নিগেটিভ ক'ত যাব, জাষ্ট দ্য অপজিট অফ মাৰ্কভ-নিকভ, মানে কি য'ত বেছি মানুহ আছে তাত যাব নিগেটিভ, অপজিট হৈ গ'ল, আৰু ইয়াতে CH2, ঠিক আছে। এটা আনচিমেট্ৰিকেল এলকিন আৰু HBr লগতে পেৰক্সাইড এড হ'ব, তোমাৰ HCl যদি থাকে তেতিয়া পেৰক্সাইডত এন্টি মাৰ্কভ-নিকভ ৰুল ফলো নহ'ব, মাৰ্কভ-নিকভ ৰুলে হয় HCl ৰ লগত হাইড্ৰজেন, HBr লগত ব্ৰমিন থাকিলেহে তেতিয়াহে তোমাৰ এন্টি মাৰ্কভ-নিকভ ৰুল ফলো হয়, ঠিক আছে, ক্লিয়াৰ। Next important reaction, এইকেইটা important, name reactions are always important, okay, these are লগাই দিয়ে য'ত 10টা ষ্টাৰ লগাব খোজা, যি লগাব খোজা লগোৱা, but these are important, মানে বহুত important, okay. so next Wurtz reaction, Fittig reaction, then Wurtz Fittig reaction. Wurtz reaction কি হয়, so Wurtz reaction RX ৰ লগত যদি তুমি react কৰা 2 moles of sodium, আৰু এটা আছে আমাৰ তাত again RX, 2 moles of RX and 2 moles of sodium together in the presence of key triether লগত, তেতিয়া কি হ'ব, এই যে সোডিয়ামটো আছে মানে this X will take this, both the X will take the sodium আৰু এই R join হৈ যাব, মানে R লগত R join হ'ব আৰু তোমাৰ কি ফৰ্ম হ'ব, NX, obviously 2 moles of NX, clear, I hope I'm clear. Wurtz reaction, ঠিক আছে। next to this one Wurtz reaction পিছত আহিব তোমাৰ Fittig reaction. Fittig reaction at কি হ'ব, এইটো হ'ল তোমাৰ alkyl halide আছিলে, এইটো হ'ব এবাৰ aryl halide মানে তোমাৰ যিকোনো এটা closed, ইয়াতে যদি আছে আমাৰ তাত halogen, ইয়াত যদি 2 moles of তোমাৰ sodium, again we have another aryl halide, আৰু তাৰ লগত থাকিব আমাৰ same dry ether, ঠিক আছে, dry ether থাকিলে কি হ'ব, তোমাৰ এই যে X আছে this will go away and these 2 moles of benzene will join together, ঠিক আছে, এতিয়া আহিলে Wurtz reaction হ'ল Wurtz Fittig reaction, তাৰ পিছত আহিলে Wurtz Fittig reaction. Wurtz Fittig reaction at কি হ'ব, you know it very well. Wurtz কি আছিলে, alkyl halide হয় নে নহয়, ইয়াতে আছে next আছে aryl halide, to Wurtz Fittig কি হ'ব, alkyl আৰু aryl দুটাই থাকিব, মানে এটা থাকিব তোমাৰ, suppose we have here this, তাতে আছে তোমাৰ 2 moles of sodium plus ইয়াতে কি থাকিব R, আৰু তুমি যিকোনো কাৰ্বন চেইন দিব পাৰা, ঠিক আছে। তাৰ পিছত same in presence of what, triether, you know it, triether থাকিব, triether থাকাৰ পিছত this will join and form, ঠিক আছে, clear. Next I have another important reagent,
reaction তোমার Grignard reagent কি হয় Rx when this Rx join কৰিব in the presence of Mg triether Mg trietherত Rx যদি থাকে তেতিয়া কি হ'ব তোমাৰ R MgX ঠিক আছে কিন্তু মনত ৰাখিবা Grignard reagent সদায় Grignard reagent should be prepared under anhydrous condition anhydrous condition মানে কি এই যে Grignard reagent তো আছে এটো ইয়াতে আমি পানী এড কৰিব নোৱাৰো ঠিক আছে if we add water তেতিয়া কি হ'ব হাংগামা হৈ যাব মানে কি what I mean to say suppose we have C2H5 Br ইয়াতে যদি আমি Mg triether দিও এটা एग्जांपल চাই লও ইয়াতে কি হ'ব C2H5 Mg Br হয় না নহয় এটো ফর্ম হল ইয়াতে যদি water H2O দিও তেতিয়া কি হ'ব এই যে H+ আৰু তোমাৰ OH minus কি হ'ব C2H6 হৈ যাব ঠিক আছে MgBr উচি যাব মানে এটো Grignard reagent হৈ থাকিব তোমাৰ H2O এই কাৰণে কয় মানে Grignard reagent should be prepared under anhydrous condition মানে পানী নোহোৱাকে কৰিব লাগিব বুজিছা next হল তোমাৰ Sandmeyer's reaction কি আছে Sandmeyer's reaction হ'ব তোমাৰ N2Cl ইয়াতে কি আছে HBr আৰু CuBr কুবল মানে কি এইটো কি কয় N2Cl কি কয় benzene diazonium chloride হয় না নহয় এইটো কি কয় benzene diazonium chloride জানা নে না জানা এইটো কি কয় benzene diazonium chloride হয় না নহয় সো এইটো কেনেকৈ তুমি হি কৰিবা মানে মনত কেনেকৈ ৰাখিবা এইটো হল তোমাৰ benzene diazonium chloride মানে DC স্যার DC নে কি কৰিছে DC নে sand में क्या किया DC ने sand में salt डाला wait মানে কি salt মানে কি তোমার CuBr to হল তা salt হয় না নহয় so DC ने Sandmeyer reaction কি হইছে DC মানে benzene diazonium chloride এ তোমার Sandmeyer reaction কি কৰিছে salt মানে CuBr তো ইয়াতে কি ফর্ম হ'ব কম্পাউন্ড টো হ'ব তোমাৰ bromobenzene ঠিক আছে HBr আৰু প্লাস N2 plus HCl ঠিক আছে so these are important right you have to remember is N2 আছে ইয়াতে থাকিবা বাই প্ৰডাক্ট হিচাপত আৰু H আৰু হাইড্ৰোজেন উইথ ক্লোৰাইড ফৰ্ম হ'ব একেলগে আৰু ব্ৰোমিন টো ইয়াতে হৈ যাব ঠিক আছে ক্লিয়াৰ so DC ने sand में क्या किया salt डाला this is called Sandmeyer's reaction to Gattermann reaction another ইয়াতেও কি হ'ব benzene diazonium chloride মানে তোমাৰ N2Cl
বেনজিনৰ লগত আছে প্লাস সেম HBr okay HBr এতে কি হ'ব only difference is this is copper powder এতে কি হ'ব कटर में कॉपर पाउडर डाला this is कटर माने you know it डाला कटर में हमने क्या डाला कॉपर पाउडर डाला গেটাৰমেনত কি কৰিছিল আমি কপাৰ পাউডাৰ দিছিল আৰু HBr আছিল তোমাৰ লগত কি ফৰ্ম হ'ব কেছ কৰা obviously bromobenzene plus N2 plus HCl ঠিক আছে clear till this much okay चलो next ठीक है next 11 number हुआ याते की होगा next will be Hunsdiecker reaction wait I don't know the spelling Hunsdiecker Huns Huns DIECKER Hunsdiecker reaction I hope it's correct Hunsdiecker reaction देखा से Hunsdiecker reaction की होगा with mnemonics I will teach you प्रथम reaction तो साइलो माने कि RCOOAG ठीक है से we have in the presence of Br2 আৰু CCl4 carbon tetrachloride ঠিক আছে তেতিয়া কি হ'ব ফৰ্মেশন কি হ'ব কি ফৰ্ম হ'ব তোমাৰ এই যে Br লো we have two Br right দুটা Br আছে এই যে Ag আছে silver আছে it will go form it Br মানে কি তোমাৰ এটা হ'ব RBr plus CO2 with CO2 RBr আৰু AgBr okay clear এটো মনত কেনেকৈ ৰাখিবা so I am giving you a mnemonics I learned মই যেতে শিকিছিলো মই এনেকৈ শিকিছিলো মোৰ সাৰে জনৰ পৰা যে अब तो हंस दिया कर ओके अब तो हंस दिया कर रात को आएगी व्हाट रात को आएगी बारात ठीक है कार में टकलू ओके लिसन दिस इज हाउ माने कि अब तो हंस दिया कर माने हंस दिया कर तो तुम्हार Hunsdiecker अब तो हंस दिया कर Hunsdiecker ओके रात माने R को माने COO रात को आएगी माने AG ओके रात को आएगी बारात मीन्स Br2 ठीक है कार में टकलू माने कार्बन टेट्राक्लोराइड CCl4 you know it ठीक है अब तो हंस दिया कर माने इन Hunsdiecker रिएक्शन की থাকে তোমার রাত को आएगी बारात माने रात को R माने তোমার যে কোনো কার্বন চেইন with को माने COO with Ag silver आएगी माने Ag and बारात माने Br2 कार में टकलू माने कार्बन टेट्राक्लोराइड ठीक है क्लियर तो RCOOAG with presence of Br2 and CCl4 gives RBr plus CO2 আৰু AgBr ঠিক আছে এই Br দুটা গুৰ এটা হল তোমাৰ সিলভাৰ লগত হ'ব আৰু এটা Br with R আৰু লগত হ'ব ঠিক আছে then COO মানে কার্বন CO2 will be as a byproduct and you will get AgBr ঠিক আছে clear next কি চাবা next we will see তোমার next আমাৰ তাত কি আছে dose process I think this will be number 12 okay dose process জানানে না জানা if we have chlorobenzene Cl chlorobenzene আমারটা যদি আছে in presence of কি NaOH
NaOH HCl ইয়াতে কি দিব লাগিব তুমি হাই pressure and temperature is 623 Kelvin হ'ব লাগিব আৰু pressure হ'ব লাগিব 300 atm okay তেতিয়া কি হ'ব এই যে chlorine to আছে it will get replaced by NaOH ঠিক আছে in the যেতিয়া pressure আৰু temperature high থাকিব তেতিয়া হে Dawes process কাম কৰিব ঠিক আছে Dawes process টো কেনেকৈ মানে DCP হল তোমাৰ D মানে কি Dawes process C মানে কি C হল তোমাৰ chlorobenzene আৰু P মানে হল phenol form হ'ব এটো কি ফর্ম হৈছে ফিনলেটো ফর্ম হৈছে হয় না তো দিস ইজ ফিনল হয় না ঠিক আছে ফিনল হয় না তো DCP মানে Dawes processor কি হ'ব chlorobenzene phenol form কৰিব DCP you can remember it that way ঠিক আছে so next আমি চাও যদি 13 number আমাৰ তাত কি আছে we have 13 number আমি চাম electrophilic substitution reaction of কি electrophilic substitution reaction of কি halogens ঠিক আছে halogens আমাৰ কি হ'ব we have a benzene not normal benzene we have chlorobenzene ঠিক আছে আমাৰ তাত যদি এটা chlorobenzene আছে ইয়াৰে লগত কি কি ৰিঅ্যাকশনস হ'ব পাৰে সাপোজ আমি যদি দিও Cl2 FeCl3 তো ইয়াতে কি হ'ব কি ফর্ম হ'ব পাৰিব এটা হ'ব বেনজিন ৰিঙৰ যোনটো আমাৰ Cl আছিলে এটা হাইড্ৰোজেন ৰিপ্লেস কৰি এটা Cl জয়েন হ'ব প্লাস another product that is Cl ইয়াতে এটা ফর্ম এটা অর্থ পজিশন আর এটা প্যারা পজিশন ঠিক আছে নেক্সট আছে তোমার নেক্সট কি HNO3 plus H2SO4 এতে কি হ'ব আমাৰ যোনটো বেনজিন ক্লোৰোবেনজিন আছে তাত কি হ'ব NO3 এড হ'ব এটা NO3 in the ortho and another in the para position ortho para মানে কি ortho para meta position জানো NO2 in the meta position and এটা হ'ব ortho position এটা para position ঠিক আছে দুটা প্রোডাক্ট আহিব another the third reaction এটো হ'ব তোমাৰ H2SO4 concentrated wala okay this will be your concentrated তো concentrated H2SO4 যদি থাকে তেতিয়া কি ৰিঅ্যাকশন হ'ব এটো Cl SO3H ঠিক আছে SO3H and another product is para position অথবা SO3H ঠিক আছে ক্লিয়ার সো এবিলা জাস্ট রিভাইজ কৰি আছো মই এবিলা আগতে মলগে শিকিছা ঠিক আছে এতিয়া জাস্ট ফাইনাল we are doing the final revision for your CWE exam আৰু ইয়াতে কোনবা যদি আসা যে একেবাৰে নতুন মই একোই না জানো কত ক্লোৰিন হৈ আছে কত NO3 মানে কি HNO3 মানে কি কৰবৰা কি হৈছে you will not understand things okay confusion clear so we are doing the final revision যে তোমালোকে assure কৰা যে হা এবিলা শিকিছিল আমি and we are revising it ঠিক আছে clear so next is Friedel-Crafts alkylation and acylation another most common and important reaction জানা সবে না জানিলে মানে যদি না জানা শিকিলোৱা বস্তুটো হয় না ট্রাই কৰা আৰু যদি কোনবা একেবাৰে না জানে তেতিয়া তোমালোকৰ প্ৰবলেম হ'ব হেতুৱে কৈছো মই Friedel-Crafts alkylation প্ৰথম alkylation ঠিক আছে Friedel-Crafts alkylation কি হ'ব তোমাৰ ক্লোৰোবেনজিন আছে আমাৰ তাত ক্লোৰোবেনজিনৰ লগত কি হ'ব কি জয়েন হ'ব CH3Cl in presence of কি anhydrous AlCl3 ঠিক আছে তাৰ পিছত ইয়াতে কি ফর্ম হ'ব কোৱা you know it very well এই যে Cl আছে ইয়াতে এই CH3 আছে CH3 will substitution reaction হবে একে আগৰ নিচিনা ঠিক আছে
ইয়াতে কি হ'ব CH3 ফৰ্ম হ'ব Cl থাকিব ইয়াতে another product কোনটো পজিশনত হ'ব অৰ্থ এটা হল আৰু এটা কি মেটা নে পেৰা obviously in the para position ঠিক আছে clear next হ'ব তোমাৰ Friedel-Crafts alkylation ৰ পিছত কি আছে acylation Friedel-Crafts acylation ঠিক আছে Friedel-Crafts acylation ত কি আছে same no একো বেলেগ হে নাই just reagent এটা চেঞ্জ হ'ব আমাৰ যাতে CH3 Cl আছে এতে কি হ'ব CH3C COCl মানে CH3 C double bond of Cl তো ইয়াতে কি in presence of কি anhydrous AlCl3 anhydrous AlCl3 this Friedel-Crafts alkylation acylation hydrocarbons আমি already শিকি আহিছো হয়নে নহয় তোমালোকে জানো আৰু আগতেও তোমালোকে শিকিছা I hope তো same একো হে নাই এতে CO CH3 add হ'ব আৰু another one in the কোন পজিশনত হ'ব para position obviously CO CH3 and Cl ঠিক আছে clear next come to the next chapter মানে next part alcohol phenols and ethers alcohols phenols and ether ঠিক আছে ইয়াৰ পৰা যিখিনি ৰিঅ্যাকশন আছে নেম ৰিঅ্যাকশন ইম্পৰ্টেন্ট ৰিঅ্যাকশন হেৰি আমি প্ৰথম আহিব তোমাৰ এসিড ক্যাটালাইজড acid catalyzed ঠিক আছে first is hydration of alkene hydration মানে কি addition of water হয় না নহয় alkene এটা আছে তোমাৰ তাত যিকোনো random এটা alkene লৈ লোৱা CH3 CH double bond CH2 ইয়াতে যদি আমি H2O দিও মানে water দি দিও H+ যদি যায় এতে কি হ'ব H+ water কি H2 H+ আৰু OH- ion হয় না নহয় তো ডাবল বন্ড টো যেতিয়া ব্রেক হ'ব কি হ'ব এটা যাব তোমাৰ H+ ইয়াতে H+ এড হ'ব আৰু OH টো কত হ'ব ইয়াতে OH নেগেটিভ হয় না নহয় তো পজিটিভ এটা যত এটা পজিটিভ নেগেটিভ ফর্ম হ'ব যেতিয়া ব্রেক হ'ব এই ডাবল বন্ড টো হয় না নহয় সো what we will get এটা ডাবল বন্ড টো ব্রেক হ'ব কি হ'ব you know it so CH3 the product we will be getting is CHOH single bond ইয়াতে CH3 clear কি rule use হৈ আছে ইয়াতে কি rule what is the rule you are using it Markov-Nikov obviously Markov-Nikov rule okay clear next let's go to hydroboration oxidation reaction so yeah this one we have hydroboration okay so boration oxidation reaction ঠিক আছে hydroboration oxidation reaction number CH3 CH double bond CH2 এতে কি কি রিয়েজেন্ট থাকিব water H2O water তাৰ পিছত থাকিব আমাৰ B2H6 then H2O H2O2 মানে কি হাইড্রোজেন পেরক্সাইড OH নেগেটিভ তো ইয়াতে কি হবে H2O2 যেতিয়া আহিব মন ৰাখিবা B2H6 থাকিব THF then H2O2 যেতিয়া আহিব H2O2 আহিলে কি ফর্ম হয় you know it জানানে না জানা কোৱা H2O2 আহিলে তোমাৰ anti Markov-Nikov rule follow এইখিনি যেতিয়া ৰিয়েজেন্ট থাকিব যেতিয়া এইখিনি ৰিয়েজেন্ট থাকিব B2H6 THF আৰু H2O2 আহাৰ ললে কি ফর্ম হ'ব তোমাৰ আমাৰ কি হ'ব কি ৰুলটো ইউজ হ'ব anti Markov-Nikov anti Mar okay তো ইয়াতে কি হ'ব CH3 CH2 CH2 OH clear
Am I clear? Okay, great. Ekhini hol. So hydroboration oxidation reaction hol. Hydration of alkene hol. Next ami ki sam? Or oxidation of alcohol. Alcohol or junto amar oxidation hobo. Etia suppose jodi ami mild oxidizing agent diu, suppose PCC, that is CrO3 diu, tetia 1 degree alcohol ki hoy aldehyde form hoy aru 2 degree alcohol ki hoy ketone form hoy mild oxidizing agent dile. ঠিক আছে মই লিখি দি আছো এটো oxidation of alcohol. ঠিক আছে প্রথমটো হল মানে আমি যদি কেসটো কি হল তোমার মাইল্ড অক্সিডাইজিং এজেন্ট হল mild oxidizing agent. Okay, it should be mild oxidizing agent. Mild oxidizing agent can be key PCC. Over then কি আছে BCC হল তাৰ পিছত PDC হল তোমাৰ PDC তাৰ পিছত আৰু ধেৰ আছে CR2 CRO3 plus CH3Cl, then আৰু তোমাৰ হ'ব পাৰে CRO3 plus 2 pyridium জুৰি লোৱা ঠিক আছে so mild oxidizing agent কি কৰিব তোমাৰ 1 degree alcohol with 1 degree alcohol কি হয় প্ৰিপেয়াৰ কৰিব তোমাৰ aldehyde ঠিক আছে and 2 degree alcohol ketone ঠিক আছে 1 degree alcohol to aldehyde আৰু 2 degree alcohol ketone আৰু 3 degree থাকে কোনবা যদি ভাবি আছে 3 degree alcohol যদি থাকে কি হ'ব no oxidation ঠিক আছে এতিয়া চোৱা let's see an example. If you have CH2OH, so etu ki hoy 1 degree na 2 degree, so this is 1 degree alcohol. So PCC jodi thake ba jikono oxidizing agent mild oxidizing agent thake tetia ki koriba tumai CH3CHO to etu ki hor form hoga aldehyde form hol aru jodi chwa CH3CHOH and we have CH3 PCC or PDC জিলোৱা এটো যদি থাকে আৰু আমি যদি দিও CH3 এটো কি হৰ ফৰ্ম হ'ব ketone ফৰ্ম হৈ যাব অক্সিডেশন কেনে অক্সিডেশন হ'ব আৰু ketone ফৰ্ম হ'ব ক্লিয়াৰ ওকে সো আমাৰ এটা ডিভাইড কি আছে নেক্সট we will have another important thing, that is আমি আগতে কি হলো যে Grignard reagent হয় না নহয় so again we will see this Grignard reagent কি হৰ লগত এবাৰ on তোমার carbonyl compounds ঠিক আছে carbonyl compounds Grignard reagents on carbonyl compounds মানে কি ইয়াতে আছে so suppose we have carbon double bond O আৰু ইয়াতে suppose যিকোনো you can consider A B থাকক বা কিবা থাকিলে ঠিক আছে if this reacts with R MgX ঠিক আছে কি হ'ব ইয়াতে সোৱা ভালকে সোৱা এই যে ডাবল বন্ড টু ব্রেক হ'ব ইয়াতে এটা পার্শিয়াল পজিটিভ চার্জ ইয়াতে এটা পার্শিয়াল নেগেটিভ চার্জ আহিব and this will be here এটা নেগেটিভ চার্জ ইয়াতে এটা পজিটিভ চার্জ আহিব ঠিক আছে সো কি হ'ব let's সোৱা যেতিয়া এই নেগেটিভ চার্জটো ইয়াতে আহিব মানে we have carbon A B তাৰ পিছত তোমাৰ লগত তোমাৰ তাত থাকিব এই যোনটো R নেগেটিভটো আছে এটো ক যাব কাৰ্বনৰ লগত জয়েন হ'ব R আৰু অক্সিজেনৰ লগত কি জয়েন হ'ব তোমাৰ Mg আৰু X ঠিক আছে now on further hydrolysis এতিয়া যদি H2O দি দিও ঠিক আছে এতে পানী দি দিয়াৰ পিছত Grignard reagent works এতে যদি আমি water দি দিও তেতিয়া কি হ'ব কি ৰিয়েক্ট হ'ব water তোমাৰ কি আছে H+OH- হয় না নহয় H+OH- এটা কি হ'ব এই H+ টো যে আছে এইটো হ'ব তোমাৰ এই অক্সিজেনৰ লগত react হ'ব OH হ'ব form and this OH- is minus কি কৰিব MgX ৰ লগত
বুজিলা mgx ৰ লগত তোমাৰ OH মাইনাস মানে কি কেনেকৈ হ'ব সো এটা কাৰ্বন OH AB plus another thing we will have is mgx OH. Clear? So this is what we will have. So yate ki hobo ami jodi sao etu soa tomar logot jodi ase formaldehyde mane HH carbon HH okay to etu jodi ami Grignard reagent mane RMGX or RMGX plus further hydrolysis hoar pisot tetia ki hobo COH R2 yate join hobo and yate H ঠিক আছে so yate ki hobo 1 degree alcohol form hoy jabo clear next points or যদি তোমার লগত দি আমাটা দিয়া আছে যিকোনো সাপোজ ইয়াতে r থাকিলে মানে if we are given any aldehyde যিকোনো aldehyde ঠিক আছে aldehyde যদি থাকে তে RMGX Grignard reagent ৰ লগত react কৰি কেনে further hydrolysis হোৱাৰ পিছত তেতে কি ফৰ্ম হ'ব R sorry this is not R this is carbon here আৰু ইয়াতে hydrogen plus OH মানে ইয়াতে কি হল 2 degree alcohol form হৈছে ঠিক আছে we will get 2 degree alcohol from aldehyde any aldehyde next point is what if you are given R carbon R ঠিক আছে double bond oxygen RMGX H3 positive ঠিক আছে ইয়াতে যদি সোয়া R carbon R and R oxygen মানে ইয়াতে কি ফর্ম হল 3 degree alcohol ঠিক আছে তো এটা গ্ল্যান্স যদি সোয়া মানে কি এটা সোয়া formaldehyde or methanol it will Grignard reagent লগত react হলে কি হবে primary alcohol form হবে aldehyde any other aldehyde or methanol যদি থাকে এটা secondary alcohol আর ketone যদি থাকে তোমার তাত তেতে কি হবে tertiary alcohol এটু কি এটু ketone হয় না হয় this is ketone isn't it এটু ketone হয় so ketone যদি থাকে তেতে কি হবে tertiary alcohol okay on treating the above mentioned carbonyl compounds with Grignard reagent itu porisaba RMGX on further hydrolyzing them we get 1 degree 2 degree or 3 degree alcohol as mentioned okay 1 degree 2 degree or 3 degree alcohols clear okay ঠিক আছে এবাৰ আমি কি চাম so এবাৰ আমি যাম let's go to another reaction called esterification reaction okay esterification reaction শুনিছা আগতে I hope esterification reaction কি হ'ব তোমাৰ লগত আছে R C double bond OH okay carboxylic acid আছে তাৰ পিছত তাতে আছে তোমাৰ along with it you have one alcoholic group আছে ঠিক আছে যিকোনো এটা কি হ'ব এতে এই যে তোমাৰ ইয়াৰে OH আছে আৰু ইয়াৰে H আছে মানে এটো এনেকে লিখাছো alcoholic group টোৰ এনেকে লিখা ইয়াৰে OH আৰু তোমাৰ alcohol or H ওলাই কেনে কি হ'ব H2 ওলাই যাব আৰু A2 জয়েন হৈ যাব মানে R COO R dash plus H2 পানীখিনি ওলাই যাব and then this is a reversible reaction okay remember clear so যদি সোয়া তুমি generally এটা C2H5 আছে তোমার টা দ্বারা C double bond ও H আছে and you have C2H5 another C2H5 okay ঠিক আছে ইয়াতে কি হ'ব তোমার সেম ইয়ারে OH আৰু ইয়ারে H ওলাই কেনে তোমার কি জয়েন হ'ব C2H5 C double bond O C2H5 and you will get water as a byproduct clear
So this is what esterification reaction. It will be esterification reaction. Okay, ঠিক আছে. Next to what? Next about bromination of phenol. Bromination of phenol. It will important হয়. ইকেটা যিমান খিনি দি আছো এইবিলাক সব important খিনি, ঠিক আছে? Phenol. Bromination of phenol কি হ'ব? Suppose you have phenol. তোমাৰ তাত আছে phenol এটা. If you give 3 Br to aqueous, তেতিয়া কি হ'ব? এই ফিনলত কি জয়েন হ'ব? তোমাৰ ইয়াতে Br জয়েন হ'ব, bromine, and also here also you will get bromine. You will get bromine in ortho and para positions. ঠিক আছে? Aqueous. In case of aqueous মানে bromine water দিয়া থাকিব পাৰে. Br to bromine water বা লিখি দিব পাৰে statement of bromine water. Phenol plus bromine water. ঠিক আছে? যিকোনো থাকিব পাৰে। আৰু যদি তোমাৰ তাত দিয়া আছে suppose single bromine product লাগে, মানে ইয়াতে যদি দিয়া আছে Br to তোমাৰ লগত দিয়া আছে আৰু লগতে তাৰ লগত দিয়া আছে CS2 যদি থাকে তেতিয়া কি হ'ব? You will get one bromine in the phenolic group. মানে তোমাৰ bromine to either add হ'ব তোমাৰ in the ortho position single bromine এটো, single product যদি লাগে তেনেহলে CS2 এটো, ঠিক আছে? আৰু ইয়াতে bromine in the para position, ঠিক আছে? Clear? So this is what happens. So the aqueous bromine water দিয়া থাকে তেতিয়া কি হ'ব? Bromine water থাকিব পাৰে, bromine water আৰু নহলে bromine in the presence of CS2 যদি থাকে single brominated product পাবা। আৰু এটা হল তোমাৰ triple, তিনটা bromine হ'ব কোন পজিশনত? Ortho and para positions. Okay, next will be your nitration of phenol. Okay, what is it? Nitration of phenol. For this আমাৰ তাত এটা phenol আছে, phenolত যদি তুমি add কৰা concentrated HNO3 আৰু তোমাৰ লগত আছে concentrated H2SO4, তো ইয়াতে কি হ'ব আমাৰ তাত? তেতিয়া এই যে phenol আছে ইয়াতে we will get 3NO2 in কি পজিশনত পাম আমি? অর্থ আৰু প্যারা পজিশনত NO2 এড হৈ যাব। সো ইয়াৰ 3 moles of NO3, ঠিক আছে? আৰু যদি তোমাক সিঙ্গেল প্রোডাক্ট লাগে, মানে সিঙ্গেল, ইয়াতে যদি তুমি দিয়া HNO3 dilute, concentrated নহয় dilute দিয়া যদি, তেতিয়া কি হ'ব তোমাৰ? এটা যেনকা ট্রিপল প্রোডাক্ট পাইছো আমি NO2, ইয়াতে আমি সিঙ্গেল প্রোডাক্ট পাম NO2 either in the para position or minor product হ'ব তোমাৰ in the ortho position. Okay, clear? This is what nitration of phenol. Next, another important আমি name reaction of এটা জান, এটো হল তোমাৰ Raymer-Gattermann reaction, ঠিক আছে? Raymer-Gattermann reaction শুনিছা নে শুনা নাই? I hope তোমালোকে শুনিছা। important হয় বহুত বেছি। ওকে, চান্স আছে আহাৰ। ফিনল যদি থাকে তোমাৰ তাত আৰু আমি এড কৰিম NaOH CHCl3 HCl, তেতিয়া আমাৰ কি হ'ব? ইয়াতে আমাৰ এড হ'ব CHO aldehyde group. ওকে, কোনটো পজিশনত? প্যারাত নহয় কিন্তু অর্থো পজিশনত। ওকে, ইয়াৰ নাম কি? স্যালিসালডিহাইড। স্যালিসালডিহাইড নামটো ইম্পর্টেন্ট হয়, আহিব পাৰে, ঠিক আছে? that's why I'm writing it. so মনত কেনেকৈ ৰাখিবা? Raymer का आलू याद रखना। आलू माने की? एल्डिहाइड। ओके, सो एल्डिहाइड यात Raymer-Gattermann रिएक्शन की হৈ আছে? एल्डिहाइड फॉर्म হৈ আছে, স্যালিসালডিহাইড। क्लियर? Raymer-Gattermann reaction. Next, another important, this is also important,
এটো হল কি Kolbe's reaction শুনিছা Kolbe's reaction in Kolbe's reaction ইয়াতে তোমাৰ থাকিব phenol group then তোমাৰ NaOH in presence of CO2 আৰু HCl difference to কি are এটো চোৱা ইয়াতে CO2 আছে মানে নহয় আৰু ইয়াতে কি আছে CH3L3 so ইয়াতে কি হ'ব তোমাৰ কি ফৰ্ম হ'ব carboxylic acid group okay COOH মানে কি এটো কি কয় salicylic acid salicylic acid okay so আগৰটো কি হৈছিলে salicylic আছিলে এটো salicylic acid মনত কেনেকৈ ৰাখিবা Kolbe কি কাৰ okay Kolbe जो था वो he was an uncle তার এখন কার আছিলে কার মানে carboxylic acid okay so কার মানে কি I don't think you need to say carboxylic acid okay so next we have Williamson synthesis ঠিক আছে Williamson synthesis so Williamson synthesis of কি হলো SN2 reaction follow okay SN তার মানে কি তোমারটা যদি আছে RONA আর আছে এটা haloalkene you have haloalkene let it be anything X ঠিক আছে তার পিছত ইয়াত এটো কি হ'ব এই যে তোমার X2 আছে sodium 2 আছে this will react together আৰু কি ফৰ্ম হ'ব ROR plus NaX ঠিক আছে clear trick লাগে so rona মানে কান্দা rona haloalkene के याद में फिर भी रो consider this R word रो रहा है okay रोना haloalkene की याद में रोना माने रोना haloalkene के याद में फिर भी रो रहा है try to understand but তোমালোকে নিজেও বনাব পাৰা যি ইচ্ছা যেনেকে if you find better something ঠিক আছে I'm just giving you just তোমালোকে যাতে মনত ৰাখা কিবাকে ultimately মনত ৰাখা আৰু যেনেকে ঠিক আছে next হল তোমাৰ এটো সব মানে এক্সাম্পল হিচাপে এটা যদি সব C2H5 আৰু ONA আমাৰ তাতে যদি আছে haloalkene this chlorine C2H5 ইয়াতে কি হ'ব তোমাৰ NaCl plus আৰু এটা কি ফৰ্ম হ'ব C2H5 O C2H5 কি ফৰ্ম হল ether yes and another important point যে alkyl halide to আছে halide to আছে should be primary okay should be primary 1 degree হ'ব লাগিব okay alkyl halide clear alkyl halide 1 degree হ'ব লাগিব next let's move to another chapter aldehyde ketone carboxylic acid মিছানে নাই এই চ্যাপ্টাৰ নাম নেকিছো মানে কব কি চ্যাপ্টাৰ আছিল কত আছিল শুনাই নি কমপ্লিটলি নিউ টু দেম সো তেওঁলোকে এই বছৰ সিৰিয়াল দিব না লাগে আহা বছৰ দিলে আৰু জনে জনে শুনিছা জানা so let's move to the important reaction called Rosenmund rose চিনিপোৱা নাই rose কোনে কোনে চিনি পায় so you know rose
Rosenmund reaction. Okay, Rosenmund reaction noise. Sorry. Reduction. You can say no issues, but accurate hobo lage hone noy. So yate ki hobo tomar ta jodi C double bond O, you have acid chloride eta ase, yate jodi H2 PDBASO4 PDBASO4 থাকে, তেতে কি hobo R C double bond O H, মানে aldehyde form hobo. This is a process for preparation of aldehyde. Okay, step to prepare aldehyde form kora karone acid chloride pora ki form hoy aldehyde form hoy. Clear? So Rosenmund reduction of ki hoy, reduction hoy, reduce hoy, and aldehyde form hoy. Trick. This was the trick that I learned. प्रभु देवा को बाल्टी से प्रभु देवा को बाल्टी से रोज देने का मन कर रहा है. ओके, सो याते की माने की प्रभु देवा माने की P আছে, प्रभु D আছে, सो इट इज PD. बाल्टी से, सो माने की रिएक्शन के तरह नंबर की जस्ट ओके PD मोटके बेटर पड़ले তোমালোকে যা কৰা যেনেকে কৰা ঠিক আছে, আৰু जो নৰ্ম নহৱাকে কষ্ট কৰিব পাৰে আৰু ভাল. BASO4, I am just telling যাতে কিবাকে মনত ৰাখা আৰু rose মানে Rosenmund. So এইবিলাক important হয়, the name reactions are very important. Don't take these things lightly. Rosenmund color ও বেলেগ হৈ গ'ল, okay, no issues. So Rosenmund তোমার কি হবে অ্যাসিড ক্লোরাইডৰ পৰা অ্যালডিহাইড প্ৰিপেয়াৰ কৰে. Clear? Okay, chalo, let's see now. Another thing is important is Stephen's reaction. Unisha, Stephen's reaction of ki hobo? Stephen's reaction hol tomar cyanide pora reduction hobo ki hole aldehyde. ঠিক আছে, মানে কি? So R C triple bond N SN Cl2 HCl. ঠিক আছে, ক্লিয়ার? ইয়াতে কি হবো, কি ফর্ম হবো, এই যে তোমার C আর N আছে, কি কৰিবা তোমালোকে এটা কাম কৰিবা, ট্রিপল বন্ড আছে এটা বন্ড কুচোৱা H লগাই দিয়া, মানে কি R CH ডাবল বন্ড N CH NH NH তাৰ পিছত হাইড্ৰোলাইসিস কৰি দিয়া আৰু কি হ'ব আমাৰ তাত RCHO ফর্ম হৈ যাব, মানে তোমাৰ অ্যালডিহাইড ফর্ম হৈ যাব. ঠিক আছে, ক্লিয়ার? ইয়াতে ৰিএজেন্ট কি থাকব, SnCl2 স্টিফেন এটা মানুহ আছে, শাৱানা মানে তোমাৰ কি আৰু you know that Hindi aldehyde bana diya. Okay, Stephen ki korile aldehyde bana diya. Okay, so Stephen reaction at ki ase shana mane ki SnCl2 okay, remember it. Let's next so itert reaction.
This is also important. Reaction eta बहुत important है name reaction. आहे. यारे जिकोनो definitely पावा. G exam in देखो G दिया, CW दिया, you will get in every exam. So याते हो इटर्ट reaction होता. तुम्हार CH3 toluene याते क्या हो CR2O2Cl2 CrO2Cl2 sorry CrO2Cl2 इटु कोई की कब तुम्हार क्रोमाइल क्लोराइड ठीक है से CrO2Cl2 क्रोमाइल क्लोराइड आरु ताते থাকিব তোমার প্রোটনেশন হবে H3O পজিটিভ কি বনাবো CHO এলডিহাইড বনাবো বেনজেলডিহাইড ফর্ম কৰিব ঠিক আছে সো কেনেকে মনত ৰাখা কিবাকে दोनों तोतले माने द वन जोने কথা হ'ব নজনে ভালকে तोतले पेंजेल माने एजन মানুহৰ নাম পাবা क्रो मिलेगा कल ठीक है ओके इंग्लिश में लिखी दियो मिलेगा कोनबा को हिंदी ना जानो तो मैं हिंदी पढ़ा बोले हो गया सीडब्ल्यू ठीक है बातिया ये बातिया क्रो मिलेगा कल ओके तोतले माने की टोलुइन बेंजेल माने बेंजेल्डिहाइड यू नो इट डिहाइड क्रो माने क्रोमाइल क्लोराइड CHLORID क्लोराइड ओके सो तोतले बेंजेल क्रो मिलेगा कल रिमेंबर दिस सो टोलुइने फ्रॉम टोलुइन क्रोमाइल क्लोराइड होले कीप आमी बेंजेल्डिहाइड फॉर्म है ओके clear इटर्ट reaction is also important very important not important ठीक है सर जी भावा ठीक है सर another thing is Gattermann reaction Koch reaction not Gattermann reaction Gattermann Koch reaction it's the RAG Koch OC তোমার একটা বেনজিন আছে তাতে OC মানে CO plus HCl anhydrous AlCl3 কি ফর্ম হবে CHO clear এটা কোচ নামতে দিয়া আছে obviously সো কোচ OC মানে CO clear okay great okay next Friedel-Crafts acylation जानने ने जाना कोआ Friedel-Crafts की हुए थे Friedel-Crafts CRAFT craft acylation okay acylation Friedel-Crafts acylation তোমার কি হবে তোমার টাকা আছে এটা বেনজিন ওকে বেনজিন দিয়া আছে you have CH3 C double bond OCl এটো চিনি পোৱা নাই নপোৱা দেখা লাগিছে আৰু থাকিব তোমাৰ anhydrous AlCl3 এতে কি হ'ব বেনজিনত কি এড হৈ যাব this group entirely হয় নহয় clear same আগতে হৈ কিছা একে বস্তু Friedel-Crafts next কি है alkylation और acylation और alkylation ऐसे बोल पड़ियो ठीक है এটু কোৱা একে কথা মানে এটু আগত হ'ব লাগিছিল তাৰ পিছত এটু আহিব লাগিছিল মানে উল্টা কৰি বুজালো মই একো কথা নাই অফেন্ড হৈ নাযাবা
খং নকৰিবা ঠিক আছে এটো চোৱা ইয়াতে আছে তোমাৰ CH3Cl anhydrous AlCl3 কি হ'ব ক্লোৰিন টু কি লব LCl3 লব আৰু তোমাৰ ইয়াতে টলুয়েন ফৰ্ম হ'ব CH3 clear easy peasy okay chalo very easy next Clemenson reduction Clemenson important Clemenson reduction REDs কেতিয়াবা স্পেলিং টেলিং ভুল হৈ গলে ইমান ধৰি নাথাকিবা যে হ'ব পাৰে আগতে কৈছিলো কিছুমান আছে কি অভুল লিখিব so I am telling you before কেতিয়াবা সৰুৰে m ৰ জাগাত n দিব পাৰো একো ডাঙৰ কথা নহয় বুজিলো পাৰো CW দিব ওলাইছে বৰ্ডছ নহয় মাইন্ড ইট মন ৰাখিবা ইজি হয় Clemenson reaction তোমাৰ তাত আছে ইয়াতে কি থাকিব Zn zinc আৰু Hg mercury with presence of HCl okay এতে কি হ'ব ৰিডাকশন হ'ব মানে কি তোমাৰ ইয়াতে CH3 আৰু এই যে অক্সিজেনটো আছে গুচি যাব আৰু হাইড্ৰোজেন এটা হ'ব মানে CH3 বুজিলা so reduction Clemenson reaction so next again reduction Wolff-Kishner reaction Wolff-Kishner reaction Relax how boards would pori aisha de don't say you tumi তোমালোকে শিকাই নাই বুলি Wolff-Kishner reaction of কি হ'ব same CH3C double bond OH H no sorry এটো aldehyde আছিলে এটা আহিব তোমাৰ ketone ইয়াতে থাকিব কি NH2 আৰু KOH ethylene glycol ঠিক আছে ইয়াতে কি হ'ব তোমাৰ সেম কার্বন চেইন ফর্ম মানে এই যে तो ऑक्सीजन तो ऐसे गुजर जाएगा और हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा ऑक्सीजन भाग जाएगा इधर क्या होगा हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा I'm saying in multi language Hindi Assamese English जी पारो जी केटा पारो ये केटा टे कोई सार बेत्ते पहले तक बाहर को बने टिपा मुख वाला उसे ठीक है से एतिया important another सब important है दे मुझे जी करे से important इला कोई जगह ये तो नहीं सब वाला उसे condensation aldol condensation reduction aldol condensation reduction of কি হ'ব লাগে এই কিন্তু কার্বনিল গ্রুপ আছে কন্ডিশন তো লিখিলো হা কার্বনিল কম্পাউন্ড যোনটো থাকিব তোমাৰ কার্বনিল কম্পাউন্ডত কি থাকিব লাগিব must have কি থাকিব লাগে কোৱা alpha hydrogen yes hydrogen আৰু dilute NaOH থাকিব লাগিব clear aldol condensation so কেনেকুৱা তোমাৰ তাত দিয়া আছে এতিয়া CH3 C double bond O hydrogen you have another mole of CH3 C double bond O hydrogen দুটা মল থাকিব হা যোনটো লোৱা তোমাৰ দুটা মল থাকিব আৰু আমি ইয়াতে এড কৰিম NaOH dilute NaOH কি হ'ব সব এই যে ইয়াৰ আলফা হাইড্ৰোজেন আছে না নাই কার্বনিল কম্পাউন্ডৰ লগত আলফা হাইড্ৰোজেন আছে ইয়াতে কি হ'ব আমাৰ এই যে অক্সিজেনটো আছে প্ৰথম নম্বৰৰ অক্সিজেনটো গুচি যাব আৰু ইয়াৰে যে হাইড্ৰোজেন আছে এই যে তিনটা আছে তিনটাৰ পৰা দুটা গুচি যাব তাৰ পিছত কি হ'ব জয়েন কৰি দিবা ক্লিয়াৰ মানে কি CH3 C এই যে হাইড্ৰোজেন আছে ডাবল বন্ড থাকিব অক্সিজেনৰ জায়গাত এই যে কার্বন আছে এইটো কার্বন জয়েন হ'ব
hydrogen eta again carbon double bond O hydrogen clear বুজিলা ন ultimately পানী খিনি উলাইলা মানে H2O উলাইলা ইয়াৰে এটা অক্সিজেন আৰু এটা তোমাৰ ইয়াৰে দুটা হাইড্ৰোজেন তাৰ পিছত জয়েন কৰি দিয়া ক্লিয়াৰ এটা হল self aldol condensation self মানে নিজৰ লগতে যোনটো aldol condensation হৈছে এতিয়া যদি ক্ৰস aldols এটো হল তোমাৰ self wait বুজিলা আই হোপ বুজি পাইছা এইখিনি বস্তু ঠিক আছে self এটো হল self এটা হল cross to যদি চোৱা cross মানে বেলেগ কম্পাউন্ড হল দুটা কম্পাউন্ড সাপোজ আছে আমাৰ self ইয়াতে যদি সাপোজ দিয়া আছে তোমাৰ CH3 এটা ইটোৱে হাইড্ৰোজেন আৰু এটা তোমাৰ এটা দিয়া আছে CH3 CH3 double bond dilute NaOH ওকে এতে কি হবে চোৱা সিম্পল অক্সিজেন গুছি যাব আৰু ইয়াৰ দুটা হাইড্ৰোজেন গুছি যাব যেতে লিখিবা এনেকে মই যেনেকে লিখিছো এনেকা এৰে পৰে লিখিবা কিন্তু অক্সিজেনটো ইফালে দিনে দিবা দুটা ডাবল বন্ড এনেকে লিখিনে ইফালে লিখিনে দিবা তেতিয়া ফুল হৈ যাব মানে বস্তুটো ফুল হৈ যাব মানে কারেক্ট হ'ব বাট তুমি যেতিয়া কৰিবা হেতু ইজি হ'ব হয় নহয় এতিয়া ইয়াৰ পৰা উলাই দিয়া ইয়াৰ পৰা অক্সিজেন উলাই দিয়া আৰু ইয়াৰ পৰা হাইড্ৰোজেন উলাই দিয়া হাইড্ৰোজেন উলাই দিলা তো ইয়াতে কি হ'ব আমাৰ এনেকে বহাই যোৱা CH3CH তো ডাবল বন্ড অক্সিজেন আছিলে অক্সিজেন যাইবার কি হ'ব CH double bond O CH3 clear এখানে ক্লিয়ার হৈছে না নেকুৱা ফুল কৰিলো নেকি yes definitely ফুল কৰিছো ইয়াতে মাজৰ এটা কাৰ্বন এৰি হেৰাইলে तो याते C CH C double bond O CH3 now this is correct so aldol condensation cross aldol condensation I think clear হৈ গৈছে ইয়াৰ পিছত একো ডাউট থাকিব না লাগে মোৰ মতে we have next is Kenesa's reaction okay Kenesa's reaction Kenesa's reaction or condition কি simple আগৰটো কি আছিল আলফা হাইড্ৰোজেন লাগিছিল ইয়াতে হল তোমাৰ আলফা হাইড্ৰোজেন না লাগে aldehyde shouldn't have কি alpha hydrogen আৰু প্ৰেজেন্ট থাকিব লাগিব কি concentrated base NaOH থাকিব আগৰটো আছিল তোমাৰ dilute আছিল dilute base থাকিলে হলে ইয়াতে concentrated base থাকিব ঠিক আছে সিম্পল হয় এতে কি কৰিবা তুমি you have to take 2 moles of a compound suppose jot alpha hydrogen nahi let's take benzaldehyde 2 moles okay yar ki hobo if you react this with concentrated NaOH then yar ki hobo eta mole hobo tumar reduction aru eta mole hobo tumar oxidation ঠিক আছে so আমি কি পাম we will get 1 mole of CH2OH যোনটো হল বেনজাইল এলকোহল আৰু পাবা তুমি অক্সিডেশন হোৱাৰ পিছত COONA বেনজয়িক এসিড ওকে এটা মল হ'ব তোমাৰ অক্সিডেশন আৰু another mole will be reduction ঠিক আছে এটা হ'ব তোমাৰ বেনজাইল এলকোহল আমি পালো after reduction আৰু এটা হ'ব অক্সিডেশন হোৱাৰ পিছত আমি কি পাম বেনজয়িক এসিড পালো ঠিক আছে clear so Kenesa's reaction is also simple not that tough aldol condensation or opposite হয় ইয়াতে তোমাৰ আহিব পাৰে যে Kenesa's reaction which of the following does not show Kenesa's reaction যত মানে alpha hydrogen তো তুমি কম পাব লাগিব alpha hydrogen মানে কি ইয়াতে যে ইয়াতে alpha hydrogen আছে না নাই obviously নাই so ইয়াতে যে এই যে তোমাৰ alpha hydrogen মানে কি ইয়াতে যে কার্বন আছে যোনটো ফাংশনাল গ্রুপ আছে মানে ফাংশনাল গ্রুপৰ লগত থাকা যোনটো মানে সাইডত থকা মানে নেক্সট the carbon which is next to the functional group কিন্তু এটো ইয়াতে কার্বন আছিল তো এই কার্বনটোৰ
অলৰেডি চাৰিটা বন্ড ফৰ্ম হৈ আছে হয় না এনেকে এনেকে চাৰিটা বন্ড ফৰ্ম হৈ আছে তো ইয়াতে হাইড্ৰোজেন আছে না obviously নাই তো আলফা হাইড্ৰোজেন নাই যোনে বুজি পোৱা নাই তাৰ কাৰণে কৈ আছো I know most of you know this so alpha hydrogen ইয়াতে নাই তো এনেকা আহিব পাৰে কোৱেশ্চন যে কম্পাউন্ড চাৰিটা দিলে কোনটো তোমাৰ আলফা হাইড্ৰোজেন আছে এইটো ফাইন্ড কৰা মানে আলফা হাইড্ৰোজেন যোনটোত নাই এইটো কেনেকৈ ৰিঅ্যাকচন শো কৰিব আইদাৰ ইট উইল কাম এলডল কন্ডেনসেশন অপোজিট এনিথিং কেন ঠিক আছে বুজি পাইছা তেনেকুৱা আহিব পাৰে so next reaction ধৰিছো decarboxylation reaction very simple decarboxylation reaction decarboxylation reaction of tomar ki hobo we have R C double bond O Na so they said etu jodi react kora NaOH or logot in presence of calcium oxide or heat jodi dia ki form hobo RH বুজিছা মানে এই যে তোমার NaO আর এটু আছে C double bond মানে CO Na আছে এটু গুছি যাব আৰু জেনারেল এটা কার্বন পাবো মিথেন পাবো পারে ইথেন পাবো পারে এনিথিং ওকে ঠিক আছে এটা কার্বন চেইন পাবো suppose C2H5 you are given with C double bond Na CONA plus NaOH যদি দিয়া আছে and you are given CaO calcium oxide heater লগত তেতিয়া কি হ'ব C2H6 simple ঠিক আছে simple next one HVZ reaction HVZ শুনিছা না HVZ মানে ফুল নেম কৈছো Zelinsky reaction spelling ভুল হলে মাফ করে দিবা ওকে সো Zelinsky reaction ইটো একদম নামটো দেখি ভয় লাগি আছে নেকি যদি ভয় লাগি আছে যদি কোৱা কাৰণ একদম সিম্পল বুজিছা একদম মানে বহুতে সিম্পল যদি তোমালোকৰ তাত দিয়া থাকে CH3COOH and you are given Cl2 red phosphorus red মানে কি danger মানে কি HVZ hell বৰ্গ নামটো danger so red phosphorus হৈ থাকে danger তো ইয়াতে কি হ'ব একদম সিম্পল CH2 হাইড্ৰোজেন এটা উছি যাব ক্লোৰিন এড হ'ব আৰু COOH same একেবাৰে আৰু দিয়া Cl2 suppose আৰু দিলা red phosphorus আৰু এটা হাইড্ৰোজেন গুছি যাব Cl জয়েন হ'ব Cl আগতে এটা আছিল COH simple মানে বহুতে simple next আৰু এবাৰ দিয়া আৰু এটা হাইড্ৰোজেন এড হৈ যাব আৰু এটা হাইড্ৰোজেন গুছি যাব তোমাৰ ক্লোৰিন এড হৈ যাব বুজিলা simple দেখিলে ভয়ংকৰ লাগে but it's simple next let's go to next chapter amines the last chapter first reaction Hoffman ammonolysis reaction okay Hoffman ammonolysis reaction at ki hobo if you have NH3 tar jodi add kora tumi RX ki hobo HX gusi jabo মানে কি ইয়াৰে এটা হাইড্ৰোজেন গুছি যাব আৰু X ৰ লগত তেতিয়া হলে কি থাকিব তোমাৰ R NH2 এটো কি হয় R NH2 to কি হয় 1 degree amine clear again if you give মানে আকৌ RX জুৰি দিয়া তেতিয়া কি হ'ব আৰু এটা X H হাইড্ৰোজেন লৈ যাব এটো কি ফৰ্ম হ'ব R NH2 sorry R2NH হাইড্ৰোজেন এটা গুছি গল হয় না ইয়াৰ পৰা আৰু এটা হাইড্ৰোজেন গুছি যাব XL লৈ কেনে আৰু R2 জয়েন হ'ব মানে R2NH মানে এটো কি হল তোমাৰ 2 degree amine form 2 degree amine form okay plus RX ইয়াতেও plus RX
এইটো যদি further now this R2NH if you further react with RX আকৌ যদি react কৰা আৰু এটা হাইড্ৰোজেন আছে XL লৈছে ঠিক আছে so it will be R3N it will be 3 degree বাৰবা 3 degree amine again আকৌ যদি তুমি দিয়া RX তো আছে হ্যাঁ by product don't forget আকৌ যদি if you again give suppose react this with RX ইয়াৰ পিছত যদি RX ৰ লগত react কৰা তেতিয়া কি হ'ব এটো কি হ'ব হাইড্ৰোজেন আছে নাই obviously but what we have here the lone pair দুটা আছে হয় নহয় again it will react এই lone pair দুটা X ৰ লগত react হ'ব মানে কি তোমাৰ কি ফৰ্ম হ'ব R4N positive আৰু X negative okay this is what will be ইয়াৰ পিছত আর no not possible ঠিক আছে so R4 লৈকে possible হ'ব তাৰ পিছত আর not possible clear so a R a lone pair of attack করব समझ के तो याते की फॉर्म হলো এটা quaternary ammonium salt সাইডা আর sorry no so quaternary ammonium salt clear next important is Hoffman bromide degradation onisa important hai amine chapter it is important section okay Hoffman bromide degradation Hoffman bromide degradation ইয়াতে কি হ'ব তোমাৰ তাত আছে RC double bond O আৰু NH2 okay bromide মানে Br2 আছে okay bromo মানে Br2 আৰু তোমাৰ তাত থাকিলে NaOH NaOH 4 moles of NaOH ইয়াতে কি হ'ব এই যে তোমাৰ এটো আছে ultimately final reaction কি হ'ব আমাৰ aim to হল এই যে ডাবল বন্ডেড কার্বন আছে এটো গুছাব লাগে এটো গুছাই কেনে এই R আৰু NH টো লক কৰাই দিব লাগিব attachment কোনে হেল্প কৰিব এতক লক কৰাৰ কাৰণে R আৰু NH টো এই bro মানে bromine brother okay so brother will help them এই যে C ডাবল বন্ড এটো আছে এই ভিলেন টো গুছাবৰ কাৰণে আৰু ইহতো দুজনক লক কৰাৰ কাৰণে এই ব্ৰো হেল্প কৰিব so etu ki hobo tomar RNH2 clear ঠিক আছে এতিয়া কব্বর वाला reaction sab are you know it Gabriel thalimite robar false likho dangerous spelling it bahut Gabriel thalimite thalimite reaction okay Gabriel thalimite reaction of एक कपर वाला reaction okay this is এতে কি হবে preparation of কি prepare করা আছে question আইব পারে Gabriel thalimite reaction এতে কি prepare করে 1 degree aliphatic কি 1 degree aliphatic amine prepare করার কারণে আমি এই reaction ইউজ করব okay can be prepared আইব পারে only 1 degree aliphatic amine prepare করার কারণে আমি Gabriel thalimite reaction ইউজ করব ঠিক আছে Gabriel thalimite reaction কি হ'ব আমাৰ সো ফার্স্টতে তোমাৰ লগত তোমাক দিয়া থাকিব এটা এনেকুৱা কম্পাউন্ড COO আৰু NH এটো ৰিয়েক্ট হ'ব তোমাৰ KOH ওকে যেটা KOH ৰ লগত ৰিয়েক্ট কৰিব KOH ৰ লগত ৰিয়েক্ট কৰাৰ লগে লগে হেতু কি হ'ব
এনেকুৱা এটা কম্পাউণ্ড পাম CONK. Now if this reacts with RX or লগত react কৰাৰ পিছত আমি পাম CO R N to থাকিব আৰু R. Okay, NR. Now this NR এতিয়া যদি আমি দিও ইয়াতে can I go this side? Raba etu yate loi aho this NR now etia jodi ami etu further react kori aso yate jodi diu ami 2 moles of H2O pani jodi dia ki hobo kwa ei je bond to ase this bond will break aru ki hobo yate ahibo hydrogen aru yate ahibo OH yate ahibo OH mane ki form hobo tumar so eneko dia ase you will get C double bond OH aru C double bond OH aru most importantly ki paba RNH2 1 degree aliphatic amine RNH2. Clear? This is what you will get from Gabriel-Thalamite reaction. I hope this is clear. Another important reaction this was okay. Minor reaction of Huffman-Bromomide degradation to important hai, Gabriel-Thalamite reaction to important hai. Iketa important hai, name reaction keta important. That is carbyl-amine reaction. Carbyl-amine reaction. Name di compare se ki ho. Yate carbyl-amine reaction ot ki hobo RNH2 when this reacts with CHCl3 in presence of ki 3KOH eta ki hobo RNC form plus 3KCl aru water. Okay, so etu jodi tumi remember koribo khoja mane kiba tricks jodi mane monon na thake jodi tetia holo car me mane carbyl-amine car में अमित राखी दिया अमित को क्लोरोफॉर्म सुंघा के क्या बेसमेंट में ले गए. ओके, कार में মানে কি carbyl-amine form হৈ আছে হয় না নহয় কাৰ মে carbyl-amine form হৈ আছে হয় না নহয় অমিত মানে কি আরে এনে কোৱা নাই ন RNH2 yes অমিত को क्लोरोफॉर्म CHCl3 क्लोरोफॉर्म सुंघा के क्या बेस माने की बेसिक KOH is basic. Okay, so this is what I gave you. Oh, important thing kote main kotha koibo so applicable only on 1 degree amine 1 degree amine hole he applicable hobo to 1 degree hobo lagibo to jodi R2NH thake tete no hobo obviously bujhila carbyl-amine हो गया सिंपल. So this is what कार में हम इसको क्लोरोफॉर्म सुंघा के बेसमेंट में ले गए in carbyl-amine reaction. So next होगा हमारे
diazotization reaction. Okay, diazotization reaction. Okay, diazotization reaction ot ki hobo aniline will react with NaNO2 plus HCl at 0 degree Celsius. Key form poribo N2Cl. Idu ki benzene diazonium chloride hikisilu na agote already you have learned benzene diazonium chloride plus 2H2. Okay, so diazotization reaction ot ki hobo aniline ki hobo in presence of NaNO2 plus HCl at 0 degree Celsius benzene diazonium chloride form koribo. Benzene diazonium chloride ki reaction use hoisila ami agote already hiki aisu. So this is what diazotization reaction. Next, almost last. So coupling reaction or naam to hunisa. Next ase amar coupling reaction. Okay, coupling reaction to ki hoy tomar amar ta jodi benzene diazonium chloride dia ase N2Cl benzene diazonium chloride it reacts with phenol logo react kori kane phenol logo jete react korbo etu H2 lai rakhiba in presence of basic medium eta ki hobo ei HCl yare jonto HCl ase HCl to usi jabo. Okay, HCl to usi goi tar pisot ki hobo amar etu couple mane ki enekwa N double bond N aru tumar yate A2. Okay, and it will give what your tumak ki dibo orange dye dibo orange color dye. Next hol tumar etu jodi tumar benzene diazonium chloride ami jodi react koru ki hor logot aniline or logot agor to korile phenol or logot etu jodi ami kor aniline or logot NH2 same yate jodi H thake H thakibo H jodi thake in presence of acidic medium HCl to gusi jabo and join this HCl hatao और इसको couple कर दो. याते की होगा NH2 और ये तो की color form होगा इसे dye to form होगा तो की color होगा yellow dye. Okay, so this is your coupling reaction. It will be called coupling reaction. Clear? So with this we complete the entire session of name reactions of your organic chemistry. I hope a session to tumalogor kiba noha kiba karon help korise kiba hikisa definitely jate help korise. I have tried my best to give the best content to you. So thank you everyone for joining the session. Thank you so much. All the best for your preparation. Bhalke pori jo aikerin and definitely you will get success for sure 100%. Tumaloke jodi pori asa kosto kori asa success definitely paba. Okay, bissak kora khali nijor logot honest thaka se tumi kiman khini kori asa last loke successful hoi asa na tumi nijoke eta confidence positivity feel kori asa na je hoy moi kori asu and I am walking and I am going to the right path. Thik ase jodi kiba help lage definitely we mentors are there for you always. So kiba jodi content lage ami definitely will give our best to give you the best hone noy. So kosto kora again. Thank you everyone. With this I conclude. Hope this was informative. Thank you. Bye bye. Good night. See you all in the next lecture.